Biyasana panyakèt orèng binè', yu. Panyakèt orèng binè' bâdâ empa', ngajupuk, ngajipik, ngacopok, ngacepper. Nèka, Pak. Mon nèko nècepok nèka, po bahaya. Ongghun. Penting kaulâ bân panjhennengngan anèka nyarè dhunnya. Becek kodhu kaulâ bân panjhennengngan nyarè dhunnya. Tapè tatkala kaulâ bân panjhennengngan èberri'in dhunnya bân Allah, èpasoghi bân Allah, èpakaya bân Allah dâlem urusan dhunnyana, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan merasa cinta, merasa memiliki terhadap dunia, tetapi bagaimana kaulâ bân panjhennengngan selalu merasa dititipi dunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yulanga sakalèyan aghi' tor jâwâb pakompak, masina korang kompak nèka jâwâbânna. Sè ajâwâb salam èdu'aaghiyâ sareng bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ otang ngapona. Mon ca'na dâri salam masih bânnya' sè andi' otang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin, al-mab'uthi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin para alim ulama, para kiyaè, para asatidz, tokoh masyarakat, kong-langkong sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin Kiyaè Haji Tufa, bân jhughân para kiyaè-kiyaè yang lain yang kemungkinan ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut tong-sèttong, bân ta' ngorangè rasa hormat dâ' ka para beliau sadhâjâ, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormatin. Ta' katèngghâlân para tan-tarètan Jam'iyah Hadrah, Hadrah ponapa? Subbanul Asyikin, jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ banggakan, bân ta' loppa Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa, sè jhughânan sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin, tan-tarètan sadhâjâ, hadirin wal hadirat, jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormatin. Para tan-tarètan sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng sè partama-tama kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto amojhi tor asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma pan-saponapan kanè'matan, pan-saponapan kasaèan sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâna kaulâ bân para ajunan ka'dinto bisa hadir alèngghi neng è majlis mubarak ka'dinto dâlem rangka pelepasan KKN dâri Pondok Pesantren Nurul Jadid. Ka'dinto adalah merupakan nikmat teragung dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oh, Yuwin, ma' lopot. Ta' lopot, na' kala. Majuin has. Lopot. Ghi, KKN dari UINHAS Jember. Alhamdulillah. Malopot polana entar ka kaulâ, dâ' kana' Nurul Jadid ribâ'in. Malopot. Hal ka'dinto adalah merupakan nikmat teragung dari ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr samoghâ hadirra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir neng è sa'at samangkèn, mandhâr samoghâ terros èparèngè nikmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ terros èpasèhata sareng Allah. Moghâ-moghâ èpamora'a rejhekkèna, èpabaroka'a rejhekkèna, èsapora'a dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Kemudian yang kedua kalinya, para rabu, sholawat sareng salam mandhâr samoghâ terros asambhung bân terros nyèttong dâ' ka Nabi kaulâ bân panjhennengngan, Nabi sè ècintai bân kaulâ bân panjhennengngan, Nabi sè dhâddhi idola pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan, èngghi ka'dinto Ghustè kita, Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Para tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan è sa'at samangkèn apolong bân alèngghi neng è kennengngan sè bhâghus, apolong neng è kennengngan sè bhâghus, kalabân niyatan sè bhâghus. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan kabbhi ècathetta sebagai orèng bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân panjhennengngan tettep parlo asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana kaulâ bân para ajunan ka'dinto para rabu ini diberikan segala macam hal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi kaulâ bân panjhennengngan loppa ka Allah, manabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tidak pernah mengingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ bân panjhennengngan dâlem kaodi'ânna bhâkal palang bân bhâkal calaka'. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan segala-galanya terhadap kaulâ bân panjhennengngan, termasuk kaulâ bân panjhennengngan bisa alèngghi, bisa apolong neng è majlis ka'dinto. Hal ka'dinto adalah merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka siapa yang bersyukur kepada Allah, maka siapa yang berterima kasih senantiasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bân Allah, bhâkal ètambâi nikmat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr samoghâ nikmat ka'dinto terrosa aghili dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sabâb bânnya' orèng samangkèn nèka para tan-tarètan enga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ghun pèra' tatkala senneng, tatkala sossa. Mon tèmbhâng sossa, abâ' nèka para tan-tarètan èparèngè berbagai macam musibah-musibah, èberri' berbagai macam panyakèt, napa sè ta' èbocaa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa sakè' ponapa, tan-tarètan, cokop èberri'i sakè' ghighi bhâi, Allah, ngaronyo. Adâ' pa' enga' ka Pangèran, istighfar èbâca, sholawat èbâca, napa sè ta' èbâca, kèng polana sakè' ghighi. Dhâddhi orèng bânnya'na enga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka tatkala diberikan kesusahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal orèng enga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya tatkala susah, bukan hanya kaulâ bân panjhennengngan anèka andi' musibah, tapi diusahakan enga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam senang, dalam susah, di hati kaulâ bân panjhennengngan tetap bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana rèng-orèng kona nèka para tan-tarètan, orèng kona mon pon dilepon malem, Sobung polè sè ghâbây ghu'-bhânggu' salaènna enga' ka Allah. Mon telepon dâpa' ka pokol 9, pokol 10, matè'è lampu orèng towa pona. Matè'è lampu maso' ka dâlem kamar, èngghi matè'è lampu, pas marè ghâruwa adzikir ka Allah. Enga' ka Allah. Mon orèng kanja laèn maso' kèya ka dâlem kamar, pas èpatè'è lampu, bânnè adzikir ka Pangèran, pas aghâbây ana'. Ongghuwân, Pa'. Laènan, orèng-orèng lambâ' è dâlem atèna bân pèkkèranna bâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jembhâr. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mon terro andi'â kajembhârân, mon terro andi'â katennangan, sobung sè parlo kaulâ bân panjhennengngan sabâ' neng è dâlem pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan salaènna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya siapapun orang yang mendekatkan diri kepada Allah, pabânnya'in masalana, pabânnya'in musibana, pabânnya'in problematika dâlem kaodi'ânna, tapè dâlem atèna aghântong ka Allah, Pa'. Tapè dâlem atèna aghântong ka Allah, yu, insyaallah masalah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal diselesaikan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan mangkana kaulâ bân panjhennengngan torè pasemma' ka Pangèran, èngghi napa èngghi? Jhârèngan bâ'-abâ'ân nèka para tan-tarètan kadhâng bânnya' loppana ka Allah, bânnya' ta' enga'na ka Allah. Anapa polana? Karna kaulâ bân panjhennengngan terlalu sibuk, pèkkèran kaulâ mèkkèrè urusan-urusan dhunnya. Atè kaulâ terlalu cinta dâ' ka urusan dhunnya. Tapè mon atè bân pangghâliyân pèkkèran nèka bâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra. Mangkana para tan-tarètan, survei membuktikan orèng ghilâ jhâman kona bân orèng ghilâ sa'at samangkèn abânnya'an orèng ghilâ sa'at samang. Bânnya' samangkèn, Pa'. Oh, mon è rumah sakit, ya Allah, orèng ghilâ ta' pananggungan. Mon lambâ' èngghi bâdâ kèya orèng ghilâ, tapè ta' patè bânnya', sakonè'. Mon mangkèn orèng ghilâ cè' bânnya'an. Neng è rumah sakit tapè èghâbâyyaghi rumah RSJ kennengnganna orèng ghilâ. Dâri sakèng bânnya'an orèng ghilâ jhâman samangkèn, sampè' dokter ghilâ kèya. Dâri sakèng ta' kowatta mèkkèrè orèng ghilâ. Èngghi napa èngghi? Ghânèka ghi' yang ada di rumah sakit, bukan yang ada di sè ajhâlân-jhâlân neng è pèngghir lorong. Mengapa seperti itu? Sèttong, para tan-tarètan. Pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan terlalu sibuk mèkkèrè urusan dhunnya. Pèkkèran ta' patè èpaènga' dâ' ka Allah, atè ta' pernah èpaènga' dâ' ka Allah, saèngghâna tatkala kaulâ bân panjhennengngan berrâ' pèkkèr, larut dâlem pèkkèran, larut dalam permasalahan, saèngghâna bânnya' orèng samangkèn ka'dinto jatuh gila, stres, galau bân sapadâna. Mandhâr samoghâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto terros èberri'a perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Sabâb mon urusan dhunnya nèka para tan-tarètan kodhu sarè, jhât. Kaulâ bân panjhennengngan, karna kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è dhunnya, abâ' bâdâ neng è dhunnya, pasti ada kaitanna kaulâ bân panjhennengngan kalabân dhunnya. Penting kaulâ bân panjhennengngan andi' dhunnya, penting kaulâ bân panjhennengngan andi' obâng. Mon kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' obâng, para tan-tarètan, napa polè pas orèng binè' ta' andi' obâng, bâlânjhâ korang. Wah, biyasana apèk-pèk nèka nyolong, Pa'. Ongguwan, Pa'. Coba, Pa', panjhennengngan pèra' wirid malolo, pèra' adzikir malolo, pas sè binè' ta' èberri' bâlânjhâ, mon ta' ca'-koca'èn sè ngoca' kaulâ. Biyasana panyakèt orèng binè', yu. Panyakèt orèng binè' bâdâ empa', ngajhupuk, ngajhipik, ngacopok, ngacepper. Nèka, Pa'. Mon èpon ècepok nèka, po bahaya. Ongguwan. Penting kaulâ bân panjhennengngan anèka nyarè dhunnya. Becek kodhu kaulâ bân panjhennengngan nyarè dhunnya. Tapè tatkala kaulâ bân panjhennengngan èberri'in dhunnya bân Allah, èpasoghi bân Allah, èpakaya bân Allah, Allah dâlem urusan dhunnyana, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan merasa cinta, merasa memiliki terhadap dunia, tetapi bagaimana kaulâ bân panjhennengngan selalu merasa dititipi dunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng, Pak, merasa memiliki, para tan-tarètan, biyasana mon orèng merasa memiliki, Pak, mon dhing ècabut, Pak, mon dhing èpaèlang apa yang dimiliki, biyasana bingung napa ta' bingung? Bingung napa ta' bingung? Apa bingung? Enga' samangkèn bânnya' sapè matè. Bânnya' napa enten sapè matè? Dâpa' ka kanjâ ghi? Apa bânnya' jhughân sapè matè kanjâ? Èngghi. Ha, bâdâ jhughân. Èngghi, moghâ-moghâ pas bârâs sapèna. Amun kaulâ bân panjhennengngan teppa'na ka'dinto para tan-tarètan, abâ' nèka ta' merasa memiliki dâ' ka sapè-sapè kaulâ bân panjhennengngan bân atè tettep aghântong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal ma' sapèna sakè', tinggal ma' sapèna matè, insya Allah tidak akan ada keluhan, semuanya akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ ri'-bâri'ân nèngghu video neng è HP, yu. Wah, bâdâ orèng binè' nangès. Anapa ma' nangès? Polana sapèna matè. Oh, sapèna lempo. Polana matè sapèna pon lempo, akhèrra ma' nangès kèng sambi ngèjhung. Ya, mola sapè ma' èpamatè, Ghustè. Mola noro' matè mola. Adhu, sapè mola lempo ma' èpamatè, ya Allah. Dhâri sakèng cintana ka sapè. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan coba odi' kaulâ bân panjhennengngan padâna tokang parkir. Dâremma tokang parkir para tan-tarètan. Tokang parkir nèka para tan-tarètan. Ètètèpè motor, ètètèpè mobil, èsabâ' bân tokang parkir. Bâdâ mobil Alphard, bâdâ mobil Fortuner, bâdâ mobil Pajero. Marè dipersilakan kakennengngan bân tokang parkir. Tan tokang parkir ta' ga'-malaga' pas aselfie. Pas tokang parkir pas pethatang petthèthèng toju' neng è sètir pas marè ghuru afoto enten. Anapa ma' tokang parkir ta' ga'-maghâghâ'? Karena tokang parkir ta' merasa memiliki, tapi merasa dititipi. Èngghi napa èngghi? Bânnya' motor sè èsabâ' neng è dâlem, bânnya' mobil sè èsabâ' neng è dâlem. Tatkala èkala' bân èpondhut bân sè andi' motor, tatkala èangka' èghibâ bân sè andi' motor, bâ' seddhiyâ tokang parkir, bâ' ngoso'a tokang parkir, bâ' menyessala tokang parkir. Enten anapa? Karena tokang parkir tidak pernah merasa memiliki, tetapi selalu merasa dititipi. Namong kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è dhunnya kadhi ka'dinto, terros aghântong ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu bersyukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpaberkat, kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpabarokah, kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpasenneng salama-lamanya sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèra-kèra kaulâ bân panjhennengngan terro senneng napa terro bhunga? Terro bhunga napa terro sossa? Yu, jawab, yu, terro senneng napa sossa? Terro senneng napa sossa? Mangkè mon terro kaulâ bân panjhennengngan senneng, mon terro kaulâ bân panjhennengngan bhunga, pabânnya' asokkor dâ' ka Ghustè pabânnya' asokkor ka Pangèran. Mangkana Allah adhâbu dâlem ayat suci Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ca'èpon dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, kan, mon orèng asokkor ka Allah, mon orèng akaso'on ka Allah, mon orèng berterima kasih ka Allah, "la azidannakum," niscaya nè'mat bhâkal ètambâ, maka bhâkal èpatambâ bân Allah. Tapè mon orèng kufur ka Allah, mon orèng loppa ka Allah, mon orèng ta' enga' ka Allah, "wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon orèng kufur ka Allah, loppa ka Pangèran, ta' pernah sokkor ka Pangèran, maka bhâkal èparèngè adzab yang sangat menyakitkan. Na'udzu. Moghâ-moghâ èjhâuwâghiyâ dâri adzab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orèng asokkor nèka para tan-tarètan bhâkal ètambâ nè'matta bân Allah. Kaulâ bân panjhennengngan asokkor ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan berterima kasih ka Allah. Likullin hal, dalam segala apapun, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpatambâ tèngghi, bhâkal èpatambâ naè', bân nè'mat kaulâ bân panjhennengngan bhâkal atambâ. Enga' kaulâ bân panjhennengngan yu andi' pèssè, pa' pèssèna èsokkorè, kèra-kèra bisa atambâ napa enten? Bisa atambâ napa enten? Mayu pakompak. Kèra-kèra atambâ napa enten? Rajhekkè kaulâ bân panjhennengngan, pa' rajhekkèna kaulâ bân panjhennengngan èsokkorè, insyaallah bhâkal nè'mat kaulâ bân panjhennengngan sehat, abâ' èparèngè samporna, pa' èsokkorè ka Allah, maka insyaallah bhâkal lalakè' bâbinè', andi' binè bâgiyân lakè'an, mon pa' binèna èsokkorè ka Allah, maka binèna bhâkal atambâ. Wah, bânnya' sè endâ' atambâ. Sè maksodda bânnè atambâ jumlana, yu, tapè atambâ pangèsto. Pangèsto, mon atambâ jumlana ngghi bhunten. Coba panjhennengngan, Kang, marèna dâri palèman, dâri pangajiyân, wah, mon dâpa' molè ka bungkona, pas sokkorè sè binè'. Wah, ngoca' panjhennengngan ka sè binè', "Ya Allah, sayangku, yeh, betapa cantiknya engkau, dan aku sayang banget sama kamu. Dear, you are the most beautiful girl. You are the one I admire every night. I always think of your beautiful face." Budi magella, Pak. Hah? Paham? Hah? Magella. Polana kaulâ ta' paham kèya. Pas sè lakè' ngoca' ka panjhennengngan, "Ya Allah, Lè', engko' senneng andi' binè bâ'na, Lè'. Tiada seorang wanita yang paling aku sayang, tiada seorang wanita yang paling aku cinta di dalam hatiku selain engkau." Kira-kira senneng napa ta' senneng bâgiyân binè'an? Senneng napa ta' senneng? Ah, ma' ta' adâ' monyèna. Senneng napa ta' senneng? Apa senneng, ta' lèbât senneng. Sè biyasana èghurèngngaghi jhuko' tahu mon marè atana' bân jhuko' tempe, wah, akhèrra èghurèngngaghi jhuko' anjhâm bân satè. Wah, sè lakè' dâteng alako mokka' labâng, "Assalamualaikum," pas ngabâs ka meja makan. "Ya Allah, kok sekarang menunya berbeda?" Èkoca' sè lakè'. Ma' bâdâ satè, ma' bâdâ anjhâm. Akhèrra pas atanya sè lakè' ka sè binè', "Lè', tumben bâ'na, Lè', satèya, Lè', amassa' ma' bânnè tahu bân tempe. Ya, satèya la neng hidangan arèya bâdâ jhuko' anjhâm bân satè. È dimma, Lè', sè ollè?" Pas sè binè' pas ajâwâb, "Alhamdulillah, Pak, ollèna otang." Lopot, Pak. Tapè daripada ta' èpojhi, daripada ta' èsokkorè, bân èsokkorè nèka bhidhâ. Coba pas sè lakè' sapalèman dâri pangajiyân, pas ngoca' ka panjhennengngan, "Dhu apa, Lè'? Ma' cè' lengngetta engko' andi' binè bâ'na. Huh, tongging jelleng èkowa." Pon ècalè'è sè binè', pon sè lakè', kèra-kèra ngoso' napa ta' ngoso'? Ngoso'. Di-budina sè biyasana ètana'aghin, pas ta' ètana'aghin ghâggu. Wah, sè lakè' lapar. Akhèrra pas atanya ka sè binè', "Lè', kemma tang nasè'?" Wah, sè binè' pas ngoca', "Apa ma' ngoca' nasè', ma' atanya nasè' bân jâ' bân ngoca' lengnget ka sèngko', mon ngoca' ta' lengnget, tana' dhibi', engko' tana' dhibi' kakan dhibi', bân tana' dhibi' kakan dhibi'." Wah, adâ' ènyebut sè binè'. Èngghi napa èngghi? La mèlana para rabu sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi abâ' odi' neng dhunnya ka'dinto penting kaulâ bân panjhennengngan asokkor ka Allah, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan loppa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto è dhâlem pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ Allah, è dhâlem pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bâdâ Allah, insyaallah odi'na kaulâ bhâkal samporna, odi'na kaulâ bhâkal tennang, odi'na kaulâ bân panjhennengngan bhâkal salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Anèka sè partama, para tan-tarètan. Sè nomer duwâ', para rabu, diusahakan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto enga' dâ' ka dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Senantiasa kaulâ bân panjhennengngan atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb manossa ka'dinto, para tan-tarètan, siapa yang tidak punya salah? Siapa yang ada di dunia ini yang tidak punya dosa? Sadhâjâna ka'dinto padâ-padâ andi' dhusa bân andi'. Lah, karna kaulâ bân panjhennengngan anèka andi' dhusa bân andi' sala, maka tubu ilallahi taubatan nasuha. Atobhât ka Allah. Ente lo, tina buka TV. Mangkana kaulâ perrè', yâ, sè ngabâdâ gellâs kan langsung ngènom, Pak. Bos abâs mulai kemma gellâs jân kaulâ. Tina nyokcok, berarti kiyaèna pènter nyokcok. Molaè ghellâ' kaulâ sè ngènom, ah. Bo, mon sè ngènom nèka ghu'-ghânggu' dâ' ghi' enta. Mon dila aroko', Pak. Mon ceramah jhâ' ngènom sè ngènom, pas perak. Yâ, biyasana jhâi, biyasana. Jhâi sabâ' è adâ'. Kemma jhâina, kemma atèna. Kemma Sprite-ta, Coca-Colana. Iyâ la kiyaèna narè' sowarana marè ngènom Coca-Cola besar. Mane mèrè ènoman nyaman. Kok tadâ' ènoman ghellâ'. Mungkin bâdâ nèka pon buru èbukka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi para tan-tarètan sè molja, kaulâ bân panjhennengngan andi' sala, kaulâ bân panjhennengngan andi' dhusa. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ loppa dâ' ka kasala'an-kasala'an kaulâ, loppa dâ' dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Segeralah abâ' anèka abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ napa? Sopajâ dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb mon pon dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan anèka èsapora bân Allah, kakalèrowan panjhennengngan anèka pon èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, paèlang jing-grinjinganna bân luk-luk ro anu operator, mulai kobâsa. Mon pon dhusa kaulâ bân panjhennengngan èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, atè kaulâ bân panjhennengngan insyaallah akan menjadi hati sè bening. Insyaallah atè kaulâ bân panjhennengngan menjadi hati yang bersih, atè sè potè, sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb manossa nèka para tan-tarètan napa ca'na atèna. Manossa napa ca'na pangghâliyânna. Mon pangghâliyânna manossa nèka mapan, mon pangghâliyânna manossa nèka potè bân bersè, maka insyaallah saghâlâ lalakon, saghâlâ napa sè èlakonè bân kaulâ bân panjhennengngan, bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan kabbhi, insyaallah bhâkal mapan. Anapa? Karna atèna kaulâ bân panjhennengngan nèka mapan. Dâ' remma orèng sè atèna mapan, dâ' remma orèng sè pangghâliyânna mapan, biyasana jhâu dâri panyakè'-panyakè'na atè. Napa panyakè'na atè? Panyakè'na atè nèka iri bân dengki, sombong, riya. Mon pon ghânèka pon bâdâ neng è pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan, palang manossa, ta' kèra nemmo tennang manossa. Sakejjhâ'-sakejjhâ' iri, sakejjhâ'-sakejjhâ' dengki, sakejjhâ'-sakejjhâ' bengko, sakejjhâ'-sakejjhâ' sombong. Palang napa ta' palang? Kodhung polana kaya, polana soghi, bânnya' dhunnyana pas sombong. Sè la sombong pas cerrè', bâdâ napa ta' bâdâ? Bânnya' kan, Jo? Ongghuwân. Polana andi' emmas, bâkto pas entara ka pangajiân, entara ka parlo, pas èangghuy sè anyama emmas. Sè kanan sè bibini' 10 wiki, sè kiri 20 wiki. Ampon mon tèngkèra nyatora, yu, yu, karosang, karosang. Polana andi' kalong 24 karat, berro' mènaghi sè lakè', pas èangghuy, pas èangghuy pata'è tangan, è bân bâgiyân tatangghâ. Akhèrra pas pora-pora, "Adhu, yu, yu, bâdâ bâlâng, bâdâ bâlâng." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Alè bâng sombong, bâdâ tan-tarètan, ta' ollè pamer. Tanapa mon andi' èangghuy? Tong, duwâ'ân, tello'an pon cokop, ta' osa nya'-bânnya'. Èngghi, tello'an, duwâ'ân, mon bânnya' ghâllu kan ta' nyaman materrowan ka orèng. Èngghi, nah, èngghi. Èngghi, jhâ' kodhu angghuy kèng jhâ' èngghi, mon sè ta' andi', èngghi, neng-enneng mellè. Pangghâliyân nèka mara tan-tarètan mon pon bâdâ dengki. Pangghâliyân nèka mon bâdâ iri. Pangghâliyân nèka mon bâdâ burik ka tatangghâ. Nèka parsèko mara tan-tarètan. Jhâ' romat, Pa'. Jhâ' romat panyakèt atè nèka. Jhâ' romat pangghâliyân sè iriyan. Jhâ' romat pangghâliyân sè dengkiyan. Nèka parsèko bân nèka membahayakan. Karena panyakèt nèka sè bisa ngarosak pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan. Mon panyakèt-panyakèt laèn, Pa', ghâmpang tambhâna. Sakè' tabu' kaulâ bân panjhennengngan can rèng towa kona karè ngala'aghi temmo lambâk bân konyè' camporè tellor sakonè' ènom lagghuna pon bârâs. Sakè' cèthak kaulâ bân panjhennengngan can rèng towa kona cong ngala' cocor ètèk tètè pabâk alos talè'è ka satanang pelpel kadhâi. Marè ghâruwa dina tèdung lagghuna pon cellep langsung bârâs. Sakè' ghighi para tan-tarètan ghâmpang tambhâna karè entar ka bingkil, cabut ngangghuy settang pon bârâs. Bongghun. Coba kaulâ tora tanya ka panjhennengngan, panjhennengngan anapa ma' sakè' ghighi? Ayo, sapa sè tao jawab? Ah, halo, Bang. Oke, satu. Tong, sè duwâ'. Anapa ma' sakè' ghighi? Ah? Mana ola'an? Oke, bagus. Nomor 2, nomor 3. Yu, mana yu? Anapa ma' sakè' ghighi? Jarang asikatan. Bânnya' pèkkèran, ghi. Sadhâjâna bhendher kèya kèng korang teppa'. Anapa ma' orèng sakè' ghighi polana andi' ghighi? Coba ma' ta' andi' ghighi, dimma bâdâ orèng sakè' ghighi? Hah, mon terro ta' sakè'a ghighi, empat adâ' ghighina karè ghusèna. Insyaallah, sè bâdâ pèra' sakè' ghusè. Oh, anu, Pak. Mon sakè' ghighi bân laèn-laèn nèka para tan-tarètan sakit luar, ghâmpang cara nampona. Tapè mon urusan pangghâliyân, urusan atè, urusan nèka napa nyamana qalbun sè bâdâ dâlem dâdâna kaulâ bân panjhennengngan, mon nèka sè sakè', mon nèka sè temmo panyakè', mon nèka sè matè, nèka sè berbahaya dâ' ka manossa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pangghâliyân torè jâgâ, pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' kotorè, pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' ghedhâ'i, karna mon pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan ghedhâ', anèka bhâkal ngèbâ malapetaka dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana sampè' bâdâ nyanyian, "Jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah hati." Ta' tao kabbhi. Jagalah hati, jangan ri, jagalah hati, cahaya hidup ini. Jaga hati harus bersih, jaga hati yo bersihi, agar hati kita suci. Kalau suci, dicintai oleh Allah yang Maha Suci, oleh Nabi makhluk yang bersih, maka hati jagalah bersih, jagalah hati, jangan kau, jagalah hati. Hidup ini dhâddhi atè èpakonjhâ, èpakonjhâ. Terkadang kaulâ bân panjhennengngan para tan-tarètan, mon pon nangalè tatangghâ èpakellar mellè roma, èpakellar abângon roma, romana èpamapan, andi' motor, mellè dhâri dealer bhâghus, mon atèna jhubâ', mon pangghâliyânna nèka jhubâ', dengkiyan bân iriyan, biyasana panas nangalè tatangghâ èpakellar lè-mellè. Èngghi napa èngghi? Tapè mon atèna bhâghus, atèna mapan, dina tekka' tatangghâna èpakellar lè-mellè, dina tekka' èpabângon roma mapan, tinggal tekka'na pon èpakellar mellè sapèda motor bân mobil, pastè dâlem pangghâliyânna ngoca', "Dhu, Ghustè, moghâ-moghâ orèng ka'dhissa' èpamora arèzkina sareng Allah. Moghâ-moghâ terrosa èpasèhat." Nèka mon pangghâliyân bân atèna mon coba ta' mapan teppa' ka atè sè burik, mabâdâ orèng lè-mellè, pas ngoca', "Sènga' bân iyâ, lem-malem, mon ta' èpakembung sabun jhâ' cangkoy, ko'." Bâdâ napa ta' bâdâ? Mangkana ampon para tan-tarètan, ongghuna bânnè èlmona sè jhubâ', bânnè can-bâcanna sè jhubâ', tapè atèna sè jhubâ'. Pangghâliyânna sè jhubâ'. Tadâ' èlmo jhubâ' sobung. Èlmo nèka mapan kakabbhi. Sè jhubâ' nèka pangghâliyânna, sè jhubâ' nèka bâddhâna. Coba nèka bessagin. Anèka bârnana napa? Potè. Bennèng. Aèngnga bârnana bennèng. Bâddhâna bârnana potè. Jhâ' entar ka mèra-mèra, nyèsèram nèka, kawan. Jhâ' rèng dhâng-padhâng potè, ma' mèra èko. Arè sè mèra, ya. Ya. Entar ka mèra. Anapa anèka ma' bennèng èabâs bân kaulâ bân panjhennengngan? Polana bâddhâna jhughân bennèng. Coba samangkèn bâddhâna nèka bârnana celleng, pas èberri'in aèng sè potè. Ta' kèra èabâs nèka potè, tapè èabâs nèka celleng. Èngghi napa èngghi? Samangkèn èberri'in tomicèng para tan-tarètan bâddhâna neng è dâlem. Pas èberri'in susu, èkorca-èkorca, èpalos, pas marè ghâruwa ènom, rassa susu napa rassa tomicèng? Rassa tomicèng. Dhâddhi bâddhâna mon pas mapan, bâddhâna mon pas bhâghus, insyaallah bhâkal noro' bhâghus. Èngghi napa èngghi? Mangkana tadâ' èlmo jhubâ', tadâ' èlmo nèka ta' ghenna, tapè bânnya' orèng sè atèna ta' ghenna. Èngghi napa èngghi? Mangkana orèng nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamaso' enga' ca-kanca na'-kana' KKN sè dhâri Jember ka'dinto para tan-tarètan, nèka nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia akuliah sampai ada di perguruan tinggi, bân ta' cokop akuliah èpabâdâ KKN, èpabâdâ napa nyamana kuliah kerja nyata. Neng è perkuliahan di fakultas èajhârin teori, tapè mon neng è ka'enjâ langsung berbaur bân masyarakat. Èajhârin bârâmma carana èlmo neng è masyarakat. Karna ghulâ anèka ollè dhâbu dhâri Kè Abdul Haq Zaini, dhimèn ghi' bâdâ sowarghâna almarhum ka'dinto adhâbu, "Na', Cong, tatkala bâ'na molè ka masyarakat, Na', tatkala bâ'na molè dâ' ka masyarakat bân apolong bân masyarakat, bâ'na parlo aghuru polè bân bâ'na parlo ajhâr polè dâ' ka masyarakat." Karna belum tanto èlmo sè èkaollè bân kaulâ bân panjhennengngan anèka karaddhu ka masyarakat. Karena belum tentu kaalèman kaulâ bân panjhennengngan, kapènterran kaulâ bân panjhennengngan ketika palèman ka masyarakat, belum tentu èkareddhuwi bân èkasokanè bân masyarakat. Karena terkadang masyarakat ka'dinto, para tan-tarètan, sè èabâs bânnè alèmma, sè èabâs bânnè èlmona, sè èabâs bânnè napa nyamana bânnè pènterra, tapè sè èabâs nèka tatakrama bân tèngka. Dina ma' pènter, dina ma' alèm, dina ma' ngajhârâbât maca kètab, tapè akhlakka jhubâ'. Ka orèng nèng è pèngghir lorong ta' patè apa-ngapora. Jhubâ' napa ta' jhubâ'? Jhubâ'. Mon orèngnga alèm, mon orèngnga pènter, jhân tapè ka tatangghâna ta' lebur, ka tatangghâna, ka tarètanna sokran, ka bâlâ-bâlâna sokran, mapan napa jhubâ'? Jhubâ'. Berarti afdhalul ilm, ilmul hal, palèng otamana èlmo nèka èlmo tatakrama, èlmo tèngka lako, ka'dinto nèka ghus-bhâghussa èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana enga' kaulâ bân panjhennengngan tinggal tekka ta' pernah mondhuk, tinggal tekka ta' alèm, tinggal tekka'an ta' pernah ngajhi, tapè tatakrama kaulâ bân panjhennengngan bhâghus, ta' pernah marogi dâ' ka orèng, ta' pernah marogi dâ' ka la-bhâlâ bân tatangghâ. Insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mapan jhughân è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Karna mon enga' kaulâ bân panjhennengngan nèka para tan-tarètan ghi' mondhughâ, ghi' ngajhiyâ ka pesantren, enga' sè watowa nèka pon sè dhi-budhi ghuru sè watowa, wah, ghi' mondhuk, adhu, sapa sè ngèrèm ampèyan? Anu, jâina sè ngèrèm. Tapi, sampun, mangkana salah satunya, nginga' nèka, bâdâ pangajiân hadir, bâdâ majlis rabu, kaangghuy napa? Kaangghuy mendengarkan tausiah-tausiah, kaangghuy mendengarkan penyampaian-penyampaian kiyaè. Èngghi napa sè èdhâbuwâghi bân napa sè èpadâpa', jhâ' ghun pèra' sabâ' maso' ka dâlem talinga sè kanan kalowar talinga kiri, ta' ollè napa. Ini dâpa' molè sè èkaollè ghun pèra' lawa', sè èkaollè ghun pèra' dhâ'-kandhâ'ânna, èlmona bârâmma sè èkaollèya. Ketika èlmo nèka pon èkaollè, ketika èlmo nèka pon maso', dhuli èlmo jârèya pas amallaghi. Karna mon orèng andi' èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èamallaghi, maka èlmo ghânèka ta' bisa nyebbhâbbhâghi dârâjhât tèngghina abâ' dâ' ka Allah, melainkan èlmo ghânèka bhâkal nolaè, bahkan bhâkal tamba rosak abâ'na dikarenakan èlmo ghânèka ta' èamallaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi tettep kodhu abâ' nèka tettep abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana abâ' ka'dinto bânnya' sala bân bânnya' dhusa. Kaangghuy napa? Kaangghuy ngapos dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Sobung laèn cara salaèn abâ' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma orèng atobhât dâ' ka Pangèran nèka para tan-tarètan? Dârâmma orèng atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nyessalè dâ' ka dhusa-dhusana, mèkkèr dâ' ka dhusa-dhusana. Apa sè èkalako bân engko'? Dhusa apa sè èkalako bân engko'? Kasala'an-kasala'an sadhâjâ anèka èpèkkèr bân kaulâ bân panjhennengngan, disesali bân èsadari. Ajhânjhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy ta' ngolangè, kaangghuy ta' ngolangè pa-ponapa kasala'an sè èlakonè bân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Paènga' dâ' ka matèna kaulâ bân panjhennengngan, karana kaulâ bân panjhennengngan para tan-tarètan odi' neng è dhunnya anèka ta' kèra abit, odi' neng è dhunnya abâ' nèka ghun pèra' sakejjhâ'. Towa-towa pon matè. Buktèna napa? Buktèna bâdâ orèng ka'enjâ raddhin. Abit-kaabidhân sè raddhin pon towa bân kèro', bâdâ napa ta' bâdâ? Lalakè' ghântheng, ghântheng mon ghi' ngodâna, kinclong, glowing, napa ca'na cem-macem. Towa sakonè' kèro' ghighina pon karè tello'an lebur, èyabâs napa enten? Bâdâ. Bâdâ pasanan towa-towa, pas lalu kemudian, pas ngejreng-ngejreng, ghâ'-maghâghâ', bâdâ sobung pèrot ka kabbhi pon. Pèrak para tan-tarètan. Dhunnya nèka cara ghânèka. Dhâddhi odi' neng è dhunnya nèka ghun pèra' sakejjhâ', la kalabân sakejjhâ'na abâ' odi' neng è dhunnya, ghuna'aghi kalabân ngalakonè kabhâghusân, ghuna'aghi kalabân abâ' mabânnya' sango kaangghuy ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi paènga' ka Allah, napa nyamana atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân mengingat segala macam dosa-dosa kaulâ bân panjhennengngan, bân jhughân maènga' dâ' ka matèya kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana jhâ' laguna wali ghâruwa para tan-tarètan, "Ingatlah, hai sobat, saat kau maksiat dan kau bayangkan ajalmu." Hei! Mayu, bah. Mayu, anak buah. Ayo. Ayo. Ya. Tuh, dua, tiga. Ingatlah. Suara nyaman. Ingatlah, hai sobat, saat kau maksiat dan kau bayangkan ajal mendekat. Apakan kau buat, kau takkan selamat. Pasti dirimu habis dan tamat. Bukan ku sok taat, sebelum terlambat. Ayo sama-sama kita tobat. Dunia sesaat, awas kau tersesat. Ingatlah masih ada akhirat. Astagfirullah. Salam. Allah, diulang. Astagfirullahaladzim. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat, hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa maksiat, ingat, ingat, ada akhirat. Cepat ucap astagfirullah. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Lihat yang di sana, nenek yang di tanah, mereka yang berbaring di tanah. Bukankah mereka pernah hidup juga? Kita pun kan menyusul mereka. Astagfirullahaladzim. Dhâddhi abâ' èpakon enga' dâ' ka matè, èpakon enga' dâ' ka dhusa-dhusa, èpakon enga' dâ' ka kalakowan-kalakowan jhubâ', bâs atobhât dâ' ka Allah, kemudian èghântè kalabân kalakowan-kalakowan sè bhâghus. Napa polè samangkèn teppa' bulân Sora? Bulân Sora, bulân Muharram, panèka bulân molja. Bulânna Pangèran sè palèng semma' dâ' ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan è sa'at samangkèn ampon dâpa' dâ' ka neng è bulân Muharram. Dhâddhi torè para tan-tarètan man-èman, neng è bulân Muharram nèka kennengnganna torojhât. Napa sè ta' èpaghâghâ' neng è bulân Muharram? Oh, è bulân Muharram tèka' kerrès-kerrès ghârowa èloco, èbersè'è, èpandi'i, kerrès, jimat. Pokok samangkèn nèka pon-empon èson-soni kakabbhi, kerrès-kerrès, kerrès kolo monyèng, kerrès napa nyamana, sètan kobèr, kerrès nogo kèkè', nogo napa, pokokna èloco kakabbhi bhâghus. Ta' onèng mon kerrèssa bâgiyân lakè'an nèka. Ghânèka sopajâ loco kèya malè kerrèssè. Nongki para tan-tarètan. Anapa ma' kadhiyâ ka'dinto? Karana neng è bulân Muharram nèka bulân yang sangat mulia. Syahrullah, bulân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ bân panjhennengngan ibadah neng è bulân Muharram, maka ibadahna èangka' dârâjhâddhâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pong-pong neng è bulân Muharram, yu' perbarui kaulâ bân panjhennengngan, kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan, tata pamapan, tata pateppa', mallè anapa? Mallè èangka' dârâjhâddhâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna bânnya' para ambiya'-ambiya' jhâman kona, ambiya'-ambiya' dhimèn, ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ bân Allah, teppa' neng è bulân Muharram. Tobhâddhâ Nabbhi Adam èsapora bân Allah, ètarèma bân Allah, teppa' neng è bulân Muharram. Nabiyullah Daud alaihissalam èsapora bân Allah, tobhâddhâ ètarèma bân Allah, teppa' neng è bulân Muharram. Nabiyullah Ibrahim alaihissalam èobbhâr dhi'-odhi' bân Raja Namrud. Ta' èkello' apoy, bahkan cellep bân salamet. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Jhâ' kello' ka apoy Nabbhi Ibrahim. Pacellep bân pasalamet. Itu terjadi pada saat neng è bulân Muharram. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Allah Musa alaihissalam ètabâng bân Fir'aun. Nabi Allah Musa alaihissalam anèka èpatè'ana bân Fir'aun, bân kaumma. Buru nèka para tan-tarètan kaumma bân Nabi Musa, bânnè kèng polana tako'. Nabi Musa bânnè kèng polana tako' dâ' ka Fir'aun, tako' èpatè'è, bânnè. Tapè Nabi Allah Musa alaihissalam ka'dinto jhât èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpasalamet Nabi Allah Musa alaihissalam dâri kejaran Fir'aun, sampè' Fir'aun ditenggelamkan neng è dâlem tasè' ka'dinto. Terjadi teppa' neng è bulân Muharram. Dhâddhi bulân Muharram nèka molja. Tamaso' toronna panyakè' neng è bulân Muharram, mangkana atè-atè kaulâ bân panjhennengngan. Èangka'na panyakè' neng è bulân Muharram. Atè-atè kaulâ bân panjhennengngan neng è bulân Muharram anèka pasemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna patambâ bâdâ perubahan. Sè biyasana sè binè' bângal ka lakèna, torè jhâ' ngal-bângal ka lakèna. Èngghi napa èngghi, yu? Mon sè binè' lako-lako bângal ka lakèna, ampo ca'-ngoca' ka lakèna, ampo caper ka lakèna, sa'at samangkèn atobhât asapora ka lakèna. Sè lakè' jhughân, mon ampo èn-maènan, mon ampo ta' bèrès bân ta' ghenna, ampo nyakè'è pangghâliyânna sè binè', dhuli asapora ka sè binè', mallè anapa? Mallè èpaghâmpang dâlem kaodi'ânna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ bân panjhennengngan andi' sala ka rèng towa, bângal ka rèng towa, ampo nyenthak ka orèng towa, ampo ngèkèr ka orèng towa, dhuli asapora dâ' ka rèng towa. Mallè anapa? Mallè kaulâ bân panjhennengngan berkat dâlem kaodi'ânna. Karna mon orèng anèka bângal ka rèng towana, non, mon orèng anèka pon masakè' bân pernah manangis dâ' ka orèng towana, insyaallah kaodi'ânna ta' kèra barokah. Dina ma' bânnya' ghuruna, dina ma' so'on kèyaèna, dina ma' so'on ghuruna, tapè abâ' bângal dâ' ka rèng towa, abâ' anèka pernah manangis orèng towa, abâ' durhaka dâ' ka rèng towa, maka ta' kèra ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangghuna ta' malarat orèng ngandung. Sangghuna ta' malarat orèng aghândhu' ana'. Malarat napa ta' malarat, yu? Kemma sakè' orèng ngalahèrraghi bân orèng asonnat? Yu. Kemma sakè'? Bo, jika ta' pernah ngalahèrraghi, jika ngalahèrraghi konèng, ya. Yu, kemma sakè' orèng asonnat bân orèng ngalahèrraghi? Orèng ngalahèrraghi, mon bâgiyân lakè'an, coba kaulâ terro atanya, kemma sakè' orèng asonnat bân orèng ngalahèrraghi? Orèng asonnat, jhâ' ngoca' ngalahèrraghi, jhâ' sampèyan ta' pernah lahèr, polana. Aslina asakè'an orèng asonnat. Coba è kanjâ sapa sè marè asonnat, terro asonnat polè? Bâdâ. Coba sè bâdâ nyongjung. Kèng mon wègèn binè'an, duh, lahèr sakè', ella pokokna jhâ' lahèr, ollè 2 bulân, 3 bulân ngandung polè. Jârèya nyaman, sakè'-sakè' nyaman. Napa? Orèng napa nyaman, orèng puput, orèng hamil luar biasa. Perjuangan èbhu. Bârâmpa, 9 bulân 10 arè. Aghândhu' ana' bâdâ dâlem kandungan, ya Allah. Rassana sampè' muwal-muwal nèka mon hamil muda, sampè' ta-mota nèka para tan-tarètan. Mangkana orèng ngandung nèka orèng hamil padâna orèng ngosong dârâmbèn. Dârâmma orèng ngosong dârâmbèn? Bu, orèng ngosong dârâmbèn berrâ'. Orèng ngosong dârâmbèn pèra' ta' kejjhâ', yu. Mon orèng ngandung, orèng hamil, masya Allah, 9 bulân 10 arè ngosong dârâmbèn. Tèdungnga mèrèng, ana'na tako' mèrèng. Tèdungnga napang, pottrana tako' leddhu'. Akhèrra tèdungnga ghentang sabbhân arè, sabbhân malem. Malarat napa ta' malarat? Pas ketika kaulâ bân panjhennengngan èpakalowar dâri rahim, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Èpakalowar bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri rahim èbhuna. Pas ketika kalowar kaulâ bân panjhennengngan bângal ka rèng towana, kaulâ bân panjhennengngan anèka nyentak ka rèng towana, kaulâ bân panjhennengngan anèka durhaka dâ' ka rèng towana. Bârâmma kaulâ bân panjhennengngan anèka sè nyebbhâbbhâghi èangka' ridhâna Allah, saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana torè, abâ' bersiyan, manabi bângal ka rèng seppo, marèna palèman dâri pangajiân asapora. Mè' soker ka tatangghâna asapora, ta' lebur pon ta' jhâman mangkèn ker-sokeran, ta' jhâman mangkèn bângal ka rèng towa, sè saè ayo palebur ka tatangghâ, pamapan ka la-bhâlâ, jhâ' atokaran, jhâ' bângal dâ' ka rèng towa, insyaallah odi'na kaulâ bhâkal samporna bân bhâkal mapan. Para tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kirana cokop dâri pa-ponapa sè èsampèyaghi bhâdhân kaulâ, mandhâr samoghâ ponapa sè èsampèyaghi dhâddhiyâ èlmo sè manfaat bân sè barokah. Amin. Allahumma amin. Bân manabi bâdâ kakorangan bân kasala'an dâri dhâdhâbun pa-ponapa sè èpadâpa' bhâdhân kaulâ molaè ghellâ', manabi bâdâ kasala'an bân kacongkolangan, mungkin menyentuh perasaan panjhennengngan sadhâjâ, nyakè'è pangghâliyân ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ kalabân atè sè palèng dhâlem, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora, karana bhâdhân kaulâ cè' ta' pantessa ka'dinto para tan-tarètan, kaulâ orèng bhudhu, kaulâ orèng ta' onèng pa-ponapa, bân bânnya' kalabân bâdâna dhusa, dhâddhi kaulâ anyo'ona sapora dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Bân sè terakhir, torè du'aaghi ca-kanca KKN sè è sa'at samangkèn ka'dinto ampon pelepasan, mandhâr samoghâ segala pengabdiannya neng è dhisa ka'dinto neng è masyarakat, moghâ-moghâ èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ilmu yang diperoleh, ilmu yang ditimba, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ ilmu sè manfaat bân sè barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân bhendherra anyo'ona sapora, akhèrèpon kalimatu haqqin 'alaina wa 'ala nahi wa 'ala nafsi, fa insyaallah minal aminin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.